Bilongen dolong ro·setgipa biap. Sagalko ka·sota. Paksachi city dongkuenga aro. Iaba Lisbon-an ong·kuenga. Niksokja, ong·gipa bon·ako nikatna man·ja. Chinga ia dolongni ka·mao, ka·mao tusigen. Iano tusina am·tokenga gimikan. Iano walmik rakani. Da·al ianon gimikan sleeping bag-rang ra·baemna ianon tusigen jinma. Ianon dita lak 6-rangni kosako manderang donga. Indiba biap dal·ani gimin gimikan gipin gipin biaprangchi ang·tokjok. Ian chinga da·o sagal rikamko biap ra·jok, iano donggen. Ia sagal rikamo iano program ong·chakenga. Ianoni niatode biap chone nikaniba bilongen dal·a iano. Iade location dingtangjok, mija chingni ko gronggipa biap ong·ja. Da·alni biap ia aro knalni biapde iano ong·gen. Biap dingtang dingtang ong·atenga. Location dingtang dingtang. Iarangan manderang dakpile re·barikrikenga. Mamung ong·kuja. Kilometer 16-rangni gita chinga ja·achi re·bajok. Da·alni pilgrimage.